Nopak lo. Labang ke. La nopak lapen labang ke ano khaila lahai he. Jaring pupu hedi, jaring lo. Lapen lahai akeng, keng-op. Lahan helo, Arlong Recho pu lahai lo ho musim. Kardom don atum yo, don atum pini ke Arlong Recho mate Chomang do pu amusim adim langdam-i aphan non nelitum sigo tuang song abang ke thengangthu pen laso to. Non abang ke adim nanglelo yo don atum yo. Kardom Karbi Anglong, la non neli konatsi kedolo pulote la neli kedo lake dak ho. Meghalaya lapen Assam mate Karbi Anglong pen West Jaintia Hill laso adim border alongsi do, mane laso adim kehang lake Arlong Recho pusi pu lapen Chomang atum pulo musim hedi, neke Karbi pen pulote Arlong Recho pupo. Mu mane Arlong, si-im mane Recho pu alam lo. Lasi Arlong abang neli nangpaklangpo, monit ason chot jo arjan abang hedi. Yo, theklonglo bo. La monit ason ta lo lahai lo ta. Labang ke nopak lo. Labang ke. La nopak lapen labang ke ano khaila lahai he. Jaring pupu hedi, jaring lo. Lapen lahai akeng, keng-op. Lahan helo, Arlong Recho pu lahai lo ho musim. Neke lake Karbi Anglong he, Karbi Anglong under la. West Karbi Anglong. Jo. Jo, ano khaila lo lake jaring. Jo. Lapen labang ke achubi. Labang ke ho, achubi thong nokbe le achubi kedo yar he. Lalo. La angho mek. Jo. Mama ne tangka kipi atum ta do jo, dak. Jo. Lapen ladak ke wall ta kuri chen, yar he wall. Jo. Wall do jo. Dak lo adim abang ya. Si nanglitum ta langji ninghang pute dak helo lapen adim amen lake Arlong Recho pu lahai musim. Yo. Dak lo. Yo. Bang atum ta bang oha pu bithe hoi hoi. De, konatlo don atum, konatlo de ho Karbi Anglong arat atum.